Wunli lu wundan du, ngwipyaw kabu gara ai nhtoi rai nga u ga law. Dai ni gaw, myit hkrum jang kaning re ai akyu ara hkam la lu ai, myit da da nna galaw ai magam bungli law law wa, awng dang ai pandung de du wa lu na matu, myit hkrum ai lam gaw gade ram ahkyak ai ngu ai lam ni hpe, woi myit mang mayu nngai re. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum garai. Lata da ai mungga npawt chyum ga gaw, Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 2 kaji 2 rai nga ai. Nanhte myit hkrum mang hkrum langai sha, tsawra ai myit langai sha, myit masin langai sha hte myit mang langai sha e hkan nang nga myit dai hta, nye a kabu gara lam hpe shadik shatup nga mu. Ndai myit hkrum mahtai ngu ai ga baw kata kaw, ga lami masum bai garan let mung tang madun mayu nngai re. Nambat langai hku nna gaw, chyum mungga masa hta n-gun lu la mai ai myit hkrum lam ni hpe tsun mayu ai re. Lahta gaw anhte na la hkam la sai, chyum mungga hta e kasa Pawlu tsun shadum ai lam gaw, n ru n ra, dumbru dumbra, gumrawng gumra, ayai aya, shangmawng shanghkang, n hti n htang n byin na matu, tsawra myit hte myit hkrum ai lam hpe gyit shabawn da lu ai rai yang, kabu gara ai lam gaw galoi mung dik tup hpring tsup nga na re, ngu tsun mayu ai lam rai lu ai. 133 lang na shakawn kungdawn kaji 1 hta Karai Kasang tsun ai gaw, hpunau ni arau sha hpawng de nga lu ai lam gaw, hti n dang tsun n ma ai ngwipyaw ai lam hpe lu la shangun nga ai, nga ai. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 18 kaji 19, 20 hta Yesu bai tsun ai gaw, anhte myit hkrum nna, shi a mying ningsang hta akyu hpyi jang, shi anhte a ka-ang kaw shang lawm ya nna, anhte a akyu hpyi ga hpe madat ya na re, nga ai. Dai hku nga jang gaw, myit hkrum ai lam n nga ai sha akyu hpyi jang gaw, anhte a akyu hpyi ga gaw Karai Kasang Yesu Hkristu myi madat ya na kun ngu na myit yu na lam ni mung nga wa sai hku re. Kasa laika daw kaba 15 kaji 28 hta gaw, chyoi pra ai Wenyi hte myit hkrum jang, myit san seng wa nna hkam kaja wa na re nga ai. Myit san seng jang gaw, Karai Kasang hpe mung mu mada lu na rai nga ai. Nambat lahkawng, uhpung uhpawng ni yawng myit hkrum ra nga saga ai. Makam masham hpung ni myit hkrum ra ai. Chyum laika langai, Karai langai hpe sha kam ai, anhte Hkristan ni yawng wa, moi kasa ni a ban prat na zawn re na anhte myit bai hkrum ra saga ai re. Hkristan ni shada myit n hkrum n ra ai lam gaw, mara n lu dat ya hkat ai majaw rai nga ai. Shing rai jang gaw, Mahte laika daw kaba 18 kaji 18 hte maren, sumsing du hkra gyit hkang da hkrum na lam ni nga wa sai, myit yu hpa re. Bai nna, amyu htunghking lam hta anhte myit hkrum ra ai. Ginru ginsa labau rum ai ni, majoi sha-u labau hkai ai ni, amyu ru sai bung ai ni, htunghking kanawn mazum lam hta myit bai hkrum ra nga saga ai. Chyu tau ba langai sha jawm chyu ai pawng yawng an nau ni, hka gawm langai sha jawm lu ai ni, nbaw nnyeng shat makai zawn rai, bai ginjup la nna, myit bai hkrum lu na matu kahkyin gumdin ra nga saga ai re. Matut nna, amyu sha mung masa lam hta mung myit hkrum ra nga ga ai. Laknak hpai nna hpaga ga ai uhpung uhpawng sha anhte n mai tai ai. Ninggawn mung masa lam hta npawt hkri dun jawm shangang nhtawm, ji woi ji wa prat kaw na Karai jaw da ai shadip jahpang lamu ga hpe, Wunpawng gumrawng gumtsa mungdan ngu nna shangai dai daw masat shagrin la lu na matu gaw, myit hkrum lam gaw ahkyak dik htum rai nga ai. Nambat masum, mungkan mungdan shara shagu de chyam bra nga ai amyu wunpawng sha ni yawng myit hkrum ra nga saga ai re. Moi kaw na chyaru wunpawng amyu sha ni gaw, Miwa mung, Myen mung, Asam Gala mung ngu ai kaw, mungdan shara masum kaw shawng nga pra shajang ga ai re. Dai ni, mungkan prat lahkam galai shai wa sai hte maren, mungdan up hkang asuya kaga ga a kata kaw naw jawm gyem nga ga ai rai timung, gang hkau zinghkri kaw dawdap shatai nna, myit hkrum kamung dup dingyang rai ra nga ga ai re. Hpang jahtum hku na num htet mayu ai ga lamyi sanit nga ai law. Langai, n hkru n kaja ai lam hta tsep kawp myit n hkrum nang ga. Lahkawng, tara nlang ai ni a bawng ai hpawng hta myit n hkrum lawm ga. Masum, Satan wa a maw lanyet masing hta hkum myit hkrum lawm. Kaji mali, Satan wa gumlau rawt ai hta hkum myit hkrum. Manga, daw wa, hka wa, shai wa, bra wa ai baw hpa baw lam hta rai timung, myit n mai hkrum lawm ai. Kaji kru, hpyen wa kaw myit hkrum lawm jang, mayam tai mat na re. Sanit, Satan wa kaw myit hkrum nang jang, ngarai hkrat na sha re. Dai majaw, Hkristu hta tsawra dik ai nu wa hpunau ni yawng e, mai kaja ai lam mahkra hta myit hkrum nga ga law. Myit hkrum ai lam gaw n-gun kaba re, awng dang ai lam a npawt re majaw gaw, myit hkrum let Hkristu hta rawt jat galu kaba wa ga law, ngu nna, myit hkrum mahtai ngu ai mungga hte nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw dat ai lam rai sai. Grai chyeju kaba sai law. Hkristan ni hta myit hkrum lam gaw grau htum n-gun atsam re. N-gun atsam re. Anhte Hkristan hpung ni wa, Hkristu mungga mungkan htam hkra htawn tsun na ni rai ga ai, shakut shaja nga ga i? Hkristan hpung masha ni yawng, sham ai hpung masha yawng, myit mang mungga yawng hkrum hkra, myit mang mungga yawng hkrum hkra, anhte Yesu Hkristu a tsawra mungga hkaw tsun na, shakut shaja nga ga i? Rawt ga sa wa galai ninglaw tai ai hpung masha ni e, hpung masha ni e, Hkristu mungdan sharawt ga, nat e manat hparat hpang hkrat nga ai wunpawng sha ni hpe, pawn la sharawt nga ga i? Hkristan hpung masha ni yawng, sham ai hpung masha yawng, myit mang mungga yawng hkrum hkra, myit mang mungga yawng hkrum hkra, anhte Yesu Hkristu a tsawra mungga hkaw tsun na, shakut shaja nga ga i? Hkristan ni a amu wa mung hpawm mungdan hta law la nga, dan hta law la nga, dang lu ai made shakut, Hkristu ninghtoi mungkan htoi hkra sharawt na ni rai ga ai, shakut shaja nga ga i? Hkristan hpung masha ni yawng, shang ai hpung masha yawng, myit mang mungga yawng hkrum hkra, myit mang mungga yawng hkrum hkra, anhte Yesu Hkristu a tsawra mungga hkaw tsun na,